nüüd võiksime pöörduda imagosfääri kolmanda tihenduse juurde, ehk rääkida teatavatest mutatsioonidest. Siin on Dominik Strauss-Kahni pahategudest artikkel ja kirjeldatakse, kuidas režissöör Abel Ferrara ütleb, et teen sellise filmi nagu tahan. Ja enne kui Strauss-Kahni protsess on üldse lõppenud, tuleb juba ekraanile film Depardieu poolt mängituna, siis Strauss-Kahnist. Nüüd, millise Strauss-Kahni me selles ilukirjanduslikus teoses saame, jääb muidugi saladuseks võrreldes teda ka selle Strauss-Kahniga, kes tegelikult seal on, ja veel kolmandate neljandatega, kes avalduvad meile erinevates uudiste kanalites. Seega jääb meie silme ette mitmekihiline ja erineva suunatusega latentne tähendus tegelane Dominik Strauss-Kahn. Samasugune lugu juhtub Assange'iga. Cumberbatch ja Assange on omavahel kirjavahetuses. Assange ütleb, et see on väga halb, et sa seda osa mängid. Sellepärast, et see tekitab mulle palju pahandusi ja me tegelikult ei teagi viiendast jõust, millise Cumberbatchi kujul mängitud Assange'i me siis saame. Ja enne veel, kui Assange'i lugu lõpeb, on meile juba antud üks, teine või kolmas senaarium. Sama lugu juhtub Oliver Stone'i filmiga Snowden, kelle maailm saab välja mängitud juba palju enne seda ja jääb ainult väga küsitavaks, kes see tegelane siis on. Omalaadse näitena on siin võimalik tuua ka Kevin Spacey, kes teatavasti siis House of Cards, sellise usaldusliku häälega, vaatab läbi ekraani meile otsa ja räägib nii nagu keegi teised ei kuuleks oma kuritegelike mõtteid. Ja siin me võiksime oletada, et siin on ka tegemist Kevin Spaceyga, kuid ei ole. Siin on tegemist Jonathan Ironsiga, hoopis teisest oopusest, mille nimi on Call of Duty, Advanced Warfare. Nimelt Kevin Spacey on siis annud oma hääle ja oma näo sellele arvutimängule. Tema väliskiht on digitaliseeritud, hääl on kasutusel ja loeb sellist teksti nagu talle, seal parasjagu ette kirjutatakse. Call of Duty on täiesti omaette maailm. Tal on oma uudiste saated, seal on oma poliitilised sündmused, seal on oma seiklused, oma relvad, mida valmistab Call of Dutyle Sledgehammer. Ja siin on mul üks sitaat. Mis puudutab relvastust, siis Sledgehammer on kasutanud nende autentsuse tagamiseks sõjalisi nõuandjaid. Neid pole raske leida või palgata, eelkõige sellepärast, et paljud neist mängivad Call of Duty mängu. Oleme olnud õnnelikud, et seerial on palju fänne sõjalistes organisatsioonides, aga ka lõbustus äris, ütleb Kondrei. See toob kaasa hulgaliselt huvi ja omajagu ihalust aidata Call of Duty mängu. Ja siis nii see kujutlusmaailm ehitab uusi relvi, mis omakorda saavad prototüüpideks päris relvadele, kuna need inimesed tõepoolest ka päris relvadega tegelevad. Ja digitaalne maailm paiskab siin oma fantaasia asjastunud kujul taas tagasi sellisesse igapäevasesse realistliku maailma, mida on üha raskem ja raskem digitaalsest eristada. Ja kui mängulehekülg kirjutab 5 oskust, mis mängijates teevad kõige paremat droonipiloodid, siis öeldakse siin, et kes oleks võinud arvata, et lugematud tunnid Call of Duty Crisis ja võib-olla ka Grand Theft Autot mängides muutuvad kasulikuks siis, kui me läheme droonipilootideks. Ja nii Call of Duty tegutseb edasi, ehitab oma fantaasiamaailma, millesse igaveel on võimalik sukelduda. Nüüd omalaadne muteerumisvorm on see, kuidas raamatutest saavad arvutimängud, arvutimängudest filmid, filmidest uuesti arvutimängud ja vastupidi. Tekib üks selline meediumite 11 rikastav ahel. 2009. aastal kirjutati siis Oliver Bowdeni poolt Assassin's Creed. Tegelikult on seal 4 autorit, kes koos kirjutavad. See on päris mahukas jutt erinevatest ajastutest. Ja 2010 tehakse sellele mäng.
suure tõenäosusega raamat algupäraselt ongi kirjutatud ühe mängu jaoks. Ja mõne aja pärast siis möödugi palju aega, kui sellest saab juba digitaalsest mängust saab digitaalne film. Film läheb suurele linale ja ühelt poolt kasvatab muidugi Assassin's Creed'i mängijate hulka, aga teiselt poolt tekitab juba sellise kinnise ringi, kus raamat, digitaalne mäng ja film moodustavad oma ette ekosüsteemi, nagu täna on kombeks öelda. Ja see produtseerib üha uusi spiraalseid kihistusi, lõpetades siis Assassin's Creed Valhallaga, mis just äsja jõulude ajal ka välja on tulnud. Teine selline rist viljastav nähtus oleks ka Witcher. 2002 on tehtud siis miniseeria Andrei Sapkowski Viedzim põhjal. Inglise keeles on seda siis nimetatud Hexeriks, aga algupärane nimetus on siis nõid, meessust nõid. Võiksime me seda siis tõlkida. Viedzmin, Witcher on inglise keelde tõlgitud. 1997 tehakse sellest populaarne mäng ja selle uus osa tuleb mõnevõrra hiljem, tuleb USQ-s ja lõpuks lisandub sellele 2019 Witcher, millest on saanud Netflixi suurejooneline film. Need tekivad omalaadsed rist viljastavad meediavormid ja ühelt poolt ärilistel, aga teiselt poolt ka kultuurilistel tingimustel tekib selline mõnes mõttes suletud ring. Ja see suletud ring nagu ühelt poolt film, eriti kui me vaatame Assassin's Creed'i esimest filmi, siis film on üles ehitatud arvutimängu põhimõtetel. Arvutimängu laadsed sündmused toimivad, aga arvutimängudes omakorda ehitatakse üles nii nimetatud vahelõigud või cutscenes, mis on ka filmilised tõsi digitaalsete vahenditega toodetud, aga väga fotorealistlikud, mida võimaldab praegune tarkvara. Nii siis me jõudsime sellise nähtuseni, mida me võiksime kutsuda devalvatsioon. 2017 Venetsia Biennaalil esines ka Damien Hirst, esines Biennaalist väljas pole oleva näitusega, mille ta nimetas Somewhere Between Lies and Truth Lies the Truth. Peaaegu võimatu sõnade mäng eesti keelde tõlkida, aga kusagil tõe ja vale vahel lebab tõde, ütleksime niimoodi. Ja see näitus on tõepoolest suurejooneline, jättis väga sügava mulje. Ja kui me vaatame siis sellist ajakirja nagu Art News, siis on ta esitanud sellise arvamuse. Disastrous Damien Hirst show in Venice. Ja kirjutab, Damien Hirsti Veneetsia kahepealine on viletsamaid moodsa kunsti näitusi, mida on esitletud viimasel aastakümmenel. See on ilma ideedeta esteetiliselt maitsetu ja ilma ülimalt haigutusi tekitav, mida siiski tuleb tunnistada suur saavutus näitusele, mille loomisel tehti tööd 10 aastat ja kulutati lugematu arv miljoneid dollareid. See oleks pidanud olema triumf, Hirst armastab suurejoonelisi sündmusi ning võimalus üle võtta kunstikoguja François Pinot paleeruumid kõige helgemas vabariigis Palazzo Grassi ja Punta della Dogana. Tunduks olema ainukordne eluvõimalus, et lasta sel rebeneda. Näitust külastanuna saama kuidagi Art Newsi sellise seisukohaga nõus olla ja minu arust on Guardian tabanud päris hästi üldistanud, millega Hirst on tegelenud. Jutuvestmise, uuenduste ja huumoriga kunsti tõejärgses maailmas. Ja kirjutab siis Guardian. Kunstnik on täitnud mitte ühe, vaid kaks muuseumit sadade marmorist, kullast, pronksist, kristallist, nefriidist ja malahiidist teostega. Kangelased, jumalad, leviaatanid, kõik oletatavasti kadunud 2000 aastat tagasi toimunud laevahukus ja nüüd välja tõstetud India ookeanist Hirsti isiklikul kujul. See on korraga imeline, kaunis, geniaalne,
koomiline ja koletuslik. Ja tõepoolest suurtel värvilistel slaididel näeme me, kuidas see protsess on toimunud, sellest on tehtud dokumentaalfilm, kuidas need varandused kantakse siis 2000 aasta vanusest ookeani sügavusest välja. Siin on üks minu lemmiktegelane, Mickey Heer, kes on sammaldunud selle 2000 aasta jooksul, aga hirsti ei jäta ka mainimata teist tegelast, kes on Vakanti Heer, kuskil siis 90-ndatel püüti siis kasvatada organeid erinevate loomade küljes. Ja siin on üks näide, siis Charles A. Vakanti Heerest, mis kannab seda koletuslikku kõrva. Hirst esitab täiesti tõsiselt dokumentaalse filmi vormis sündmusi, mis on irreaalsed, sürreaalsed ja hüperreaalsed ühel ja samal hetkel. Ja teeb seda tõesti osava esitlejana. On täitnud need kaks paleed, mida ta kasutab, täitnud tohutu hulga erinevate artefaktidega. Kõik nad on korralikult katalogiseeritud, nimetatud, ära ausalt öeldud, millest nad tehtud on. Ilmselt kavatsusega need ka maha müüa ja ma imestaks, kui ta tänaseks päevaks on suure osa sellest juba kunstile olemuslikult ka maha müünud. Aga absoluutselt briljantne näitus ja esitlus fantastilistest asjadest, millest me mõistame, et no, tegelikus on sellest väga kaugel. Siin ühe näitena siis on ka üles tõstetud sürrealistide näituselt pärit skulptuuride rida, mida selgub, et isegi on rohkem kui üks koopia selle laeva pealt üles tõstetud. Nii et Damien Hirst loob meile täiesti uudselt kõlava ja täiesti uudselt näiva kunstisündmuse, mis ise loomustab tänast päeva suurepäraselt. Me ei või midagi uskuda, me ei või millestki kindlad olla ja küsimus, mis on tõde, on muutunud peaaegu et absurdseks. Nii siis, Somewhere Between Lies and Truth lies the truth. Ja lõpuks, tänase vaatluse lõpuks, vaataksime siis ka teoreetilist hoiatusüüet. Nii nagu Daniel Bell suutis suhteliselt täpselt kirjeldada 87. aastal, mis praegu juhtuma hakkab, on meilgi käes tegelikult Jean Baudrillard raamat Simulaakrumid ja simulatsioon, kus kõike seda on juba hea 40 aastat tagasi kirjeldatud, mis praegu juhtuma hakkab. Ja ma võtan endale vabaduse mõned sitaadid ette lugeda ja nendest rääkida, viidates nähtustele, mis nüüd on muutunud mainstream massinähtusteks, millele Baudrillard oskas juba tähelepanu juhtida päris kaua aega tagasi. Ta kirjutab. Meedia ise pole enam ära tuntav ja meediumi ja tema tähenduse, Marshall McLuhan, äravahetus on selle uue aja tähtis valem. Pole enam meediat sõna otseses mõttes. See on nüüd läbi tungimatu laiali pillutud reaalsusesse ja katki. Ja isegi väide, et tegelikus on nii vahetunud, pole enam tehtav. Informatsioon õgib oma sisu. Ta neelab alla kommunikatsiooni ja ühiskonna ja teeb seda kahel põhjusel. Selle asemel, et midagi edasi anda, kasutab ta kogu oma jõu selleks, et edasi andmist lavastada. Selle asemel, et luua tähendusi, kasutab ta kogu jõu selleks, et lavastada tähendusi. Selle teraldatud kommunikatsiooni varjuküljes jätkub ühiskonna lõhkumine vastupandamatu jõuga, kasutades massiinformatsiooni vahendeid ja vägistatud informatsiooni. Väga, väga raske on poeetilisemalt ja selgemalt kirjeldada seda, mida me juba pikemat aega tõdeme igapäevases elus. Selline on simulatsioon nii palju, kui ta vastandub representatsioonile. Representatsioon tuleneb printsiibist, et märgi ja tegelikkuse vahel on võrdsuse printsiip. Isegi kui see võrdsus on utopistlik,
on see aluspõhjaline aksioon. Simulatsioon vastupidi tuleneb võrdsuse printsiibi enda utopismist. Märgi kui väärtuse radikaalsest eitamisest, märgi kui iga vastavuse ümberpööramisest ja surmaotsusest. Samas kui representatsioon püüab simulatsiooni lahustada, interpreteerides seda kui vale esindatust, siis simulatsioon haarab ümbert kogu representatsiooni ehituse ja teeb sellest simulaakrumi. Ja kirjeldab Baudrillard seda siis järgjärguliste faasidena. Et algupäraselt tänu jumalikule sanktsioonile märgi ja tähenduse vahel on kujutis ja sügav reaalsus, kujutis ongi sügava reaalsuse peegeldus. Järgmisel etapil kujutis maskeerib ja juhib kõrvale sügavast reaalsusest. Kolmandas etapis kujutis maskeerib sügava reaalsuse puudumist ja lõpuks kujutisel pole mingit seost mis tahes reaalsusega, kujutis on oma pead kui puhas simulaakru. Ja just täna vaadates neid deepfake fotosid ja videosid, näeme me, et tõepoolest kujutisel ei ole enam mis tahes reaalsusega mingit seost. 200 aasta vältel on kujutis muutunud iseenda antipoodiks. Nii et digitaalreaalsuse üleküllus on muutnud kõik kujutised omalaadseteks simulaakrumiteks ja nad alluvad nendele simulaakrumite reeglitele, kust reaalsuse tõe ja nende vaheliste suhete otsimine on muutunud peaaegu võimatuks tänu digitaalsele üleküllusele ja imagosfäärilisele konditsioonile. Ja öeldakse, et Donald Trump on loodud meedia poolt. Selles lauses võib kahelda, sest kirjutatavatest ajalehtedest sajast vaadati, on siis sajast kaks toetasid Trumpi ja ülejäänud olid Trumpile vaenulikud. Ometi võidab Trump, mis näitab seda, et kirjalik uudiste toimetamine ajalehtede ja ajakirjanduse kaudu on täielikult muutnud oma olemust. Paljas fakt, et Trump on kandidaat, on ajakirjanduse läbikukkumine. Ajakirjandus ei suutnud kommunikeerida tõde. Aga tõe küsimuste poolest on siis ikkagi tänasel päeval väga keeruline vaadates seda simulaakrumite tihedat massi, mis katab kõik meie ekraanid ja ei lase meil tungida kas või nende interpretatsioonide juurde, mida me võiksime tõesteks pidada. Trump laenas Barack Obama kahest kampaaniast sotsiaalmeedia kasutuse, et värvata ja energiseerida toetajaid. Ja ta on ka öeldud, et ta pööras Twitteri tohutuks võimendiks, amplifier. Et tal on 7 miljonit jälgijat. Kui me tähelepanelikult vaatame viimased valimisi, siis võiks öelda, et neid jälgijaid on ilmselt ka palju rohkem. Neid on pigem 10 korda rohkem, vaadates kui palju ta hääli sai. Ja samal ajal tema teated jõuavad kohale null kuluga. Reklaamikampaaniaid ei ole sellisel kujul vaja rohkem teha, kui kasutada Twitterit. Mis näitab, millisesse ühiskondlikusse atomismi või atomaarseteks osadeks on tegelikult ühiskond jagunenud tänu sellele, et kõik on oma vahel ühendatud ja kõik saavad oma eluga edasi liikuda, nagu kodanik Zuckerberg seda lubab. Jean Baudrillard vaatab erinevaid simulaakrumi kordasid, ta jagab selle neljaks, siis sümboolne kord ehk siis jumalik maailm. Jumal on selleks kautsioniks või tagatiseks, millega märk ja tema tähendus on seotud. Teiseks siis esimese, teise ja kolmanda järgu simulaakrumid ja siin utoopiate ja ulmekirjanduse või teadusliku ulme juures on ta siis ka kirjeldanud, millised on need näited ja neid on nagu väga õpetlik vaadata sellepärast, et nad kirjeldavad võib-olla kogu seda teooriat pareminigi oma näidetes, kui et me kõike seda loeme. Siis esimeses sümboolses võimukihistuses nii kaua kui jumalik ideaal püsib, ei ole üldse vajadust utoopiate või fantaasiate tekimiseks, need juba elavad meiega koos siin ja praegu selles jumaliku võimu poolt sanktsioneeritud ühiskonnas. Järgmiseks on väga iseloomulikult just
renessansi ajastul tekivad siis utoopiad, ühelt poolt siis Francis Bacon'i Uus Atlantis ja teiselt poolt Thomas More'i utoopia, mis tuleneb siis kahest erinevast sõnast, eutoopos või outoopos, ühelt poolt siis ülihea koht või olematu koht, ja kirjeldavad teatavad ideaalselt olukordi sotsiaalmajandusliku või sotsiaalpoliitilise tausta seisukohast. Siis industriaalrevolutsiooni kuni 20. sajandi keskpaigani toimuvad teise järgu simulaakrumid, kuhu kuulub siis ka meie asum, Isaac Asimov, Heinlein, Star Trek ja teised kuuluvad siis sellisesse, veel vanemad inimesed mäletavad sellise tõsikindlase teadusliku fantastikasse, nagu seda nimetati, kuigi sellel teadusega ei ole midagi pistmist. Ja kõige lõpuks siis nüüd uus aeg, mida me võiksime kirjeldada kui digitaalse reaalsuse ajastuna, täielikult võimule pääsenud, siis siin on sellised nagu Ballardi Crash, Gibsoni Neuromancer, Blade Runner, Total Recall ja mõned veel seal. Ja Baudrillard ütleb, et teaduslik fantastika või ulme, nagu pehmemalt eesti keelde tõlgitakse, on kaotanud oma olemuse. Et ta ei viita enam võimalikele sündmustele, vaid kirjeldab hüperrealistlikus vormis seda, mis juba toimub. Ja siin tuleb ta siis ka selliste nähtuste juurde nagu hüpermarket ja hüpertarve, tarbimine. 30 kilometri raadiuses sinu ümber suunavad märgid nende ressursikeskuste hüpermarketite suunas, tarbimise hüperruumi suunas, kus mitmes mõttes ehitub üles uus sotsiaalsus. Jääb ainult oodata, kuidas hüpermarket sentraliseerib ja jaotab ümber terveid regioone, elanikkonda, kuidas ta kontsentreerib ja ratsionaliseerib aega, trajektoore ja praktikaid, luues tohutu edasi-tagasi liikumise täiesti sarnase linna lähedastele pendeldajatele, keda haaratakse sisse ja visatakse välja teatud aegadel oma töökoha poolt. Ja siis ta kirjeldabki neid hüpermarketeid. Pole andestust, pole perspektiivi, pole koondumisfookust, kuhu pilk võiks ennast unustada. Ainult totaalne ekraan, kus segamatus esitluses reklaampannood ja tooted ise toimivad kui märgid, üksteisega vastavuses ja järgnevuses. Paistavad töötajad, kelle ainsaks ülesandeks on eeslava ümberkorraldamine, pinnalise ekspositsiooni, kuhu eelmine tarbija võib-olla on jätnud mingi tühiku. Ja vaadata neid uusi hüpermarketeid, siis tõepoolest on Baudrillardil tuline õigus. Ei koondumispunkti, ei andestust. Ja nii ühinevad selle sünteetilise ruumiga, mida me kirjeldame filmi, televisiooni, arvutimängude, tegelikkuse, moe, kaubanduse, kõigi nende erinevad suunad ühinevad digitaalses maailmas üheks ja selleks samaks platformiks, kus tänasel päeval juba isegi ei pääseme kaubanduskeskustesse, vaid oleme sunnitud kõike seda tellima läbi digitaalse ekraani. Baudrillard kirjeldab edasi. Hypermarketi tüüp saab meid aidata mõista, mida tähistatakse modernsuse lõpuna. Suured linnad on näinud moodsate kaubamajade sündi umbes sajandi jooksul. 1850 kuni 1950 paljud kandsidki kaubamaja nimetust. Kuid see fundamentaalne moderniseerimine seotud transportiga ei lõhkunud linnalist struktuuri. Linnad jäid linnadeks samas, kui uued linnad on hypermarketite või ostukeskuste satelliidid. Ja liiklusvõrk on kavandatud just viimaselt teenindama, nii linnad hääbuvad ja muutuvad metropoolseteks piirkondadeks. On ilmunud uus morfogenees, mis tuleneb küberneetikast, mille vorm nukleaarne ja satelliitne. Hypermarket on nukleus. Linn, isegi moodne linn, ei suuda seda enam absorbeerida. Just hypermarket asutab selle orbiidi, mille järgi linna lähedasus liigub.
Ta toimib kui implantaat uutele koostisosadele. Mudelid ei kehtesta enam kujutletavaid valdkondi viitega reaalsusele, nad on ise reaalsuse ilmutuseks. Ja nii ei jäta mingit ruumi väljamõeldised tuletamiseks. Nad on immanentsed ja seepärast ei jäta mingit ruumi transcendentsusele. Kogu lava on nüüd valmis simulatsiooni ehitusele. Küberneetilises mõttes tähendab see valmisolekut nende mudelite mis tahes manipulatsiooniks. Hüpoteetilised stsenaariumid, simuleeritud situatsioonide loomine ja nii edasi. Kuid miski erista seda enam reaalsuse manageerimisest, manipuleerimisest, väljamõeldis kui selline on kadunud. Ja siis ta toob näiteks oma erinevatele simulatsiooni kordadele, toob siis näiteks tõepoolest Ballardi. Võimalik, et isegi enam usutavamaks näiteks on Ballard ja tema kirjanduslik evolutsioon varajastest fatas magoorilistest lühijuttudest, poeetilistest, unenäolikest ja võõrandunutest kuni Crashini. Isegi rohkem kui High Rise ja Concrete Island. Kehtestab ta ilma kahtluseta kaasaegse eeskuju science fictionile, mis enam pole science fiction. Crash ongi meie maailm, mida pole tegelikult leiutatud. Kõik on hüperfunktsionalistlik. Liiklusõnnetused, tehnoloogia ja surm, seks ja kaamerasilma. Kõik on just kui suur simuleeritud, sünkroniseeritud masinavärk. Meie oma eeskujude kiirendus, kõik segatud kokku meid ümbritsevatest mudelitest ja hüperoperatsionaliseeritusest tühjuses. Ja Ballard tõesti on selle Crashi avaldanud, sellest on tehtud film. See ei ole nüüd võib-olla nii tuntud kui High Rise, mis on nagu viimane, kuid ometi näitab siis sellist hüperreaalset science fictionit. High Rise on muidugi palju ära tuntavam. Ja siin on kuri arhitekt Jeremy Ironsi vormis siis, see on ehitanud sellise megaliitilise ehituse, mille ruumiline vorm lõhub siis kogu sotsiaalse struktuuri. 1975 siis Ballard kirjutas selle kõrghoone raamatu ja toetas selle ühele spetsiifilisele ja täiesti olemasolevale Londoni ehitusele, mida nimetatakse Trellick Tower. Trellick Tower on siis 1965 alustatud ja 1972 lõpetatud Erno Goldfingeri poolt projekteeritud ja ehitatud siis selline tõepoolest suurejooneline tower block, nagu teda ingliskeeles kutsutakse. Ja see väljavõtted on võetud minu kahe üliõpilase referaadist, mis nad Trellick Toweri kohta tegid. 1972 aastaks hakkasid linnaplaneerijatele koitma kõrghoone sotsiaalsed järelmõjud, kuid oli juba hilja. Trellick oli valmis saanud. Juba esimesel kuul anusid rentnikud linnavalitsust erakorraliste meetmete kehtestamiseks, et võidelda vandalismi, sissemurdmiste, röövimiste, koristajate streikide, rämpsu ja jalasügavuste uputustega. Pensionär kukkus kokku ja suri, kui lift oli seisma jäänud ja nii edasi ja nii edasi. Hoonest hakatakse põgenema, järjekorrad ulatuvad kuni 2 aastani. Trellick vajus hävingusse, maha jäätusesse ja kriminaalsusesse. Ja siin on siis ka kirjeldatud, kuidas Trellick oli Ballardi romaani prototüübiks, kus elanikud langevad anarhiasse, asuvad erinevate korruste kaupa sõtta ja maha jäätuse ja lammutamise saatus tundus vältimatu. Ja 82. aastal kulutab siis suure Londoni linnanõukogu 340 000 naela selleks, et kõik korda teha, mis lõhutakse ja mis hävineb uuesti. Ja veel kohutava insidendina siis sööst lasku ja ronib öösel sinna ja hüppab lange varjuga, mis ei avane ja sureb. Ja Trellick muutub moodsa arhitektuuri selliseks väljakannatamatuks võrdkujuks, mis võib-olla, et oma olemuselt kogu inglise modernismile ikkagi tekitab tõsiseid raskusi. Samal ajal, kui see oodium kestis, nähti Trelliku välimuses midagi patoloogilist, kogu inglise pildilikkuse traditsiooni ehitamist. Ja nii võiks kujutada, et noh, nüüdseks tänaseks on see hoone lammutatud või õhku lastud, kuid ei ole nii.
Tänaseks on saanud sellest muinsuskaitse monument. Midagi ootamatud, midagi hämmastavat on juhtunud. Trellik on pimedusest välja roninud. Vastu igasugust tõenäosust on kujunenud betooni renessaans. Kuritegevus ja korratus on kadunud, lifti tundavad, boilerid keevad, korraldus töötab. Mongoolia linnaplaneerijad tulevad vaatama ja nendele järgneb Lõuna-Aafrika elamumajanduse minister. Trellikust on saanud muinasjutt. Teine selline raamat, millega Ballard tuleb tagasi hüperreaalsete nähtuste juurde, on austusavaldus Jean Baudrillardile. Ja siis ta kirjutab sellise raamatu 2006. aastal juba, üsna hiljuti, kuid nagu kahekõne vormis, siis Baudrillardiga on tegemist ühe hüpermarketiga, mida raamatu nimetus on siis Kingdom Come, tõenäoliselt meie isa palves, siis sinu kuningriik tulgu. Ja see on lugemissoovitusena võib seda kõigile pakkuda. See on tõepoolest selline huvitav düstoopia, mis näitab, kuidas jalgpalli fännidest saavad rahvamalevlased ja kuidas kogu Londoni eeslinn, metro center, nagu teda nimetatakse, selle juures muutub omaette võitlusväljaks ja omaette riigiks ja maailmaks. Ja võib-olla, et ma lõpetangi täna siis Ballardi ühe tsitaadiga sellest raamatust, kus Pearson, siis mina tegelane, tuleb hypermarketisse, kus teda võtab vastu Carradine, kes on selle juhatajaks ja kõlab see siis nii. Kuid nad tunnevad teisiti. Carradine'i silmad näisid hiilgavad. Seepärast meie kliendid siia tulevad. Metro Center loob uue kliima, Mr. Pearson. Meil õnnestus see, mis Greenwichi kuplil ebaõnnestus. See ei ole lihtsalt ostukeskus. See on rohkem kui religioosne kogemus, küsib Pearson. Täpselt, see on nagu kirikusse tulek. Ja siia võib tulla iga päev ja leida midagi koju kaasa viimiseks. Tänan kuulamast, sellega on imagosfäär meie loengutes kehtestunud. Järgmine kord vaatame edasi empiirilist maagosfääri ja digitaalse reaalsuse tüpoloogiat või milliseid tunnusjooni võiksime me nendele nähtustele anda.